Abanyagihugu bo ku mutumba Rubindi bavuga ko ikiza ca korera ko casubiriye kwibonekeza ku bwinshi k'uyo mutumba. Umwe mu banyagihugu bo k'uyo mutumba yaganiriye na RPA amenyesha yuko kuva k'uyu wa gatanu aho ishirahamwe Croix Rouge riri kumwe n'abaganga bo kw'ivuriro ritoyi rya Mukungu bariko barapompa ko hari hamaze kwandura abarenga 30. Abo nabo bakaba bariko barakurikiranwa ku bitaro vy'i Nyanzarake. Ni ukuvuga neza na neza nk'amakuru amwe yava mu baganga bariko bafashanywa n'aba Croix Rouge canke n'abaganga bo kw'ivuriro ritoyi rya Mukungu. Bavuze ko kugera ku munsi wa gatanu umunsi nyene baja gupompa, kuko umunsi aba Croix Rouge batangura gupompa bari kumwe n'abaganga bo kw'ivuriro ritoyi ry'i Mukungu. Bavuga ko ku bitaro bikuru vya Nyanzarake hashobora kuba haza hashikanywe bamaze gufatwa na korera bashika kuri 30 canke barenga. Isoko ryacu rimenyesha yuko ku munsi wa kane hoho Rusehabaniha yaguma ishikana abanduye ku mavuriro atandukanye ari muri komine ya Nyanzarake. Kuko Rusehabaniha n'uwo munsi wa gatanu igihe bariko barapompa zarakuranwa zisehura abantu bariko barafatwa n'ikiza ca korera. Abanyagihugu bo k'uyo mutumba bamenyesha yuko iyo ngwara iguma irandagata kubera ubukene bw'amazi meza bwibonekeza kuri uyo mutumba. Benshi bakaba bakoresha amazi yo mu migende. Abantu baba barera 100 akaba aribo bamaze guhitanwa n'ico ciza ca korera mu mihingo itandukanye y'igihugu.